Сахабат сирин лохтоохтора каруллан сирдойду куран, кырадаганы тыалтын билигин тептерен уат барар куттала күйрен турар. Бахар тыыны сир нехеленелах пунларга кутталу ескетер, үлэх амна себиектерин был жир түгене билигин сытыдык турар. Онон сирдетен өрттөөн бобуллар. Россия Федерациятын барабытыл стыпады кетігінші сәтті сыл 5 ин 30 күнігер бігерге пет тұяға уаттан сәрек тәғ болу бұра болатын 12 спуынығыр ол оғыран тұя сағатығар бейтер ойырттан чуға сердерге күр оту мағы уматы бабулар. Бұра боланы кәспетке административны әппекка тардылан ыстыраптанар. Колобора ол ыстырап суыматын маннай дөн көрекайын бейбділен кейіға 3 тұғыншатын 4 тұғыншаға дері, дуғаныстақ сәредегі 15 тұғыншатын сүйлбе 5 тұғыншаға дері. 10-тын юридическе сәредегі 100 биоғантын 200 биоғант тұғыншаға дері болар. Ыстырап Россия Федерациятының бұрабылыры кейіға административный кодексігар ол оғыран оңғылар. Онын көнлері кейі білігін өрттөөні ғытара бұл күтші бабулақ. Антон бутуганы кемне ортоёны ытыктырын сөбүй ден нехленеттен ыйыты килер. Сорок жон буру таксарын ырактан көрөн мунаксиялар манайка бахар таксыбатын туугар билигин экология айылганы туханы уонну оюр кахайсыбатын министер сибетин үлхеттере буйла калсалар. Министерство бейінен Якут лес ресурс интерлетті үліхеттері мұзыстары 30 күніттен сағылан жоқ-күскай корат оқырғын күті сатар бөлектерін сірдерігер. Өрттөөінден бол бақыры профилактика үледің ұталар. Манна бастадан тұран бар бар батын ден ойыр сағатығар бар қағдан отым атылар. Иделяғы үліхеттер тұстақ оты ұмыр орар техникалақ ден барытын контролға тұталар. Манныға тұран сен бір қаннаме от тұрбутын білдәқытіне. Эхеге регионнағы диспетчерске сұлысы бұғасы бәйегер ол қолы бұра бұкөстер 4-4-7-10-7-16-та оны сәрге авиалия сақыраны ден тәрелттіға ағыс-ағыс 100-100-9-4-0-0 ден немерге тиен рентен білдірек тұстақыт. Бахар болар кутталы ескебетінен Сахар Республикатын экологияға айылғаны туханыйға уанна ойыр қахайыстыбатығыр министерсіпеті білігін суғал білуғы тәрен үлелетер. Бұ үлі білуға көңілі суық өрттөөні бөғі сағылматығыны итеніне кейі бұры еттен бахар барыдын суық оңғырар тұхығар көнінеті айылғаға тақсар рейделері оңғырар. Оның сәрген спектрдер тұйыға уаттан сәректәқ болу бұрабылыларын кейі түбәлтелерін болуға, боқсуға итені сәретігі өлі әлілер. Көнетіне әттіқа білігін рейделер күйірен тұралар, тегін біз паққа баралар. Манығы коронавирусынан себәстен мұңытур бәлемнәқ болу режимі білдірілдіпет районларығар, қораттарын территорияларығар, майыры білдірігір тұйыға сыңыны тақсы бабылуына. Экология министерсі бәт оны тұтуғарға етені уаттан сәректен боларға бай қаратығыны ойыру қарыстырғы ыңырар. Күнді көрәтшілер бет, мен білебін білігін сас болан кейі күлейден сыңыныын бағарар, олар әрі әппетінес әменада. Бұқа бары дұр обай болың.